بسم الله الرحمن الرحيم. 338-нчи гьадис. Яхшы адамланы макътамагъа ярайгъан вакътилери, эгер шо адамлар бузулмас деп юрегинге геле буса. عن أبي هريرة أن النبي, Аби Гьурайрат айта, оьзюгер Аллагь рази болсун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам قال, айтды дей: نعم الرجل أبو بكر. Не яхшы адамдыр Абубакар. نعم الرجل عمر. Не яхшы адамдыр Умар. نعم الرجل أبو عبيدة. Не яхшы адамдыр Абу Убайдат. نعم الرجل, не яхшы адамдыр Усайд бин Гьудайр. نعم الرجل, не яхшы адамдыр Сабит бин Къайс бин Шаммас. نعم الرجل, не яхшы адамдыр Муаз бин Амру бин ал-Жумугь. نعم الرجل, не яхшы адамдыр Муаз бин Жабал. قال: وبئس الرجل, сонг дагъы да айтды: не яман адамдыр фулан, палан адам. وبئس الرجل, не яман адамдыр фулан, палан адам да. حتى عد سبعة, етти адамны санады яманлардан да. Бу гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалам яхшы биле оланы гьалын, Аллагьу Таала билдирген, макътады. Ва биле оланы гьалын макътагъан булан шулар бузулмай. Этеген яхшы амалларын къоймай ва юрегине уллулукъ гелмей. Амма башгъа адамлагъа шу кюйде адамны макътамагъа гёрсетмей. Эгер шо адамны биревлер эсгик этип бара буса, шо адамны гьакъындан яман ойлаша буса, а сен бусанг яхшы ойлаша бусанг, шо адамгъа болагъан зулмуну тайдырмакъ учун шо вакъти ярар деп айта. Сонг да бирдагъы бир адам оьле турагъанда бек къоркъа буса, бек гьалак буса, шо адамгъа да ярар, шону этген яхшы затларын да эсгерип, Аллагьны гьакъындан арив ойлашдырмагъа оьлгюнче алдын, шогъар да макътамагъа ярар деп айта, эгер шо адамгъа пайда болар деп эсине геле буса. Юреги шат болуп, парахат болуп, Аллагьны алдына бараман деп сююнмакъ. Инсан оьлеген заманда Аллагьны алдына бармагъа сюймей буса, о яхшы аламат тюгюлдюр. Аллагьгъа бармагъа сюймакъ, юрегине салмакъ яхшыдыр. قال الحافظ, алимлер бу гьадисге маъна бере туруп айта: гишини макътама ярамай деп гери урулмакълыгъы геле ёкъ зат булан макътай буса. Оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны кёп назмуларда, насигьатларда макътагъан асгьабалары. Бирисине де бетине хум себелемеген. Тек Пайхаммар уьйретген: «لا تطروني كما أطرت النصارى». Сиз мени гьатдан озуп, гьавалагъа учуруп йибермегиз. Ай, гьатдан озуп, христианлар Иса пайхаммарны Аллагь этип тутгъан, Аллагьны орнуна салгъан, шо кюйде мени гьатдан озуп макътамагъыз деген. Шондан тутгъан буса, огъар зат ёкъ. قال النووي, имам Нававий айта, رحمه الله: «إن كان الممدوح عنده كمال إيمان», эгер шо макъталагъан адам иманы камил адам буса, тарбиялангъан адам буса, нафсин тарбиялагъан, оьзюню макътагъанда шо адашмай, уллулукъ гелмей, шолай бола буса, шо адамны макътамакъ гьарам да тюгюл, карагьат да тюгюл. Ай, ярай. Эгер макътасам, бираз арышынма бола дей буса, карагьат бола, бек гючлю кюйде. Амма бек арышынма бола буса, шо вакъти макътамакъ гьарам, гюнагь да бола. Макътамагъа гьалал кюйде кёп гьадислер бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан Абубакаргъа, бирлерин макътайгъан заманда: «وأرجو أن تكون منهم», масала, женнет агьлуланы, «шолардан сен де боларсан, гьей Абубакар, деп мен умут этемен», — деген. О кюйде Умар асгьабагъа айтгъан, радияллагьу ангьу: «ما رآك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك». Гьеч шайтан сени бир ёлгъа тюшюп гёрсе, шо ёлдан къачып, башгъа ёлгъа оьзю шайтан тюше эди деп айта. Гьатта Умар асгьабаны янына барып боламы, шо юрюйген ёлдан да шайтан юрюме къоркъа эди деп айта. Гёресен, Умар асгьабаны бетине макътады. Муна шу гьадислерден бизге англашылды, макътамакъ гьар заман ярамай тюгюл экен. Ярайгъан вакътилери бар, макътамаса ярама да ярамайгъан вакътилери бар. Эгер шолай биз алда эсгергенде йимик, бир алим адамны, бир яхшы адамны адамлар нас этип, булгъап, похлап, абурун тюшюрюп, репутациясын бузма айлана буса, шо вакъти айтмагъа да гёрсете шо адамны гьакъындан яхшы кюйде. Аллагь тавфикъ берсин тюз кюйде англамагъа. والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.